pikemalt ja tõime välja ka neid maksusummasi, mis nii-öelda kohustus võib tekkida, et SMS-iga seekord teavitusi ei läinud. Et seetõttu siis, kellel on kahtlus, et maksuvaba tulu kasutamine ei pruugi olla võib-olla korrektne või kui ka kahtlust ei ole, siis kindluse mõttes võiks inimesed ikkagi käia e-maksuametis oma neid numbreid üle vaatamas. Et me oleme vaadanud ka, et kui me väga paljudele inimestele... Paberkirjud ei välja saadma ei hakka taulisele? Paberkirjud ei saada, jah, et saadame ikkagi e-postiga teavitusi ja kõik, kellel e-posti aadress meie juures on ja kellel oli see eeldada maksukohustus üle 100 euro, nemad meid said, et tuleb muidugi inimeste kiituseks öelda, et aasta-aastalt kontaktandmete kvaliteet paraneb ka. Et neid inimesi, kellel me oleks tahtnud teavituse saata, aga e-posti ei olnud, neid ei olnudki väga palju, oli võib-olla 100 kohta. Probleem on siis maksuvaba tulu kasutamises. Sellega inimesed ei ole veel harjunud ja võib-olla täpselt siis ei jälgi rahade liikumist. Jaa, me nüüd vaatame, et kellel peamiselt see probleem on tekkinud, et maksuvaba tulu kohta kasutatud, see on inimesed, kes saavad mitmesku vastulu ja inimesed, kellel on olnud täiendavalt dividendi saamisi ja on ka muidugi selliseid inimesi, kellel ühe tööandja juures on erinevate kuudel erinev sissetulek ja see tõttu ei ole siis osatud kõike nii täpselt ette ennustada, mis on ka aru saadav uue süsteemi puhul. Ilmunud on ajakiri 60 plus uus number huvitavate teemadega. Eesti vanima tegevmeesnäitleja Peeter Jürgensi elus mängis tants põhirolli. Ootamatult tekkiva tervisehäire korral tekib küsimus, kust saada kiiresti abi. Millal tuleks minna perearsti juurde, millal aga pöörduda erakorralise arstiabi poole? Miks mustikaid hinnatakse ja mis tervislik vägi on peidus tõmmukest all? Jätkame müütide lahti harutamist. Kui palju vett peaks inimene päevas jooma? Kiirusta ostma, sest ajakiri sisaldab palju muudki põnevat. 60 pluss on müügil kõigis suuremates ajakirjanduse müügikohtades üle Eesti. 60 pluss, ajakiri elukogenud inimesele. Kas teadsid, kes laulis? See tugi tean elab metsas, mille eest kannab hoolt metsatervenduse osagi. Maa ja metsaomanikud usaldavad metsatervenduse omööd. Meil on 14 000 hektarit maad ning me majandame metsi säästlikult juba üle 20 aasta. Kui soovid müüa põllu ja metsamaad, siis helista telefonil 509-1575. Loe lähemalt metsatervenduse.ee. Täna reportees. Mis saab Eesti perearsti süsteemist? Kas see kogu kokku ja rahvas võibki jääda arsti abita? Täna kogunesid Tallinnas Eesti parimad perearstid, et tuua hädale leevendust. Täna õhtul kell 7, reporter Kanal 2. Saudi-Araabia naftarajatiste vastu ja Euroopa Liidu katsed taas Venemaaga sõbraks saada olid peamised uudisteemad mööduval nädalal. Nende üle on pühapäevases välismäärjas kell 11 arutamas kaitseminister Jüri Luik ja vaatleja Raivo Vare. Saatejuht on Erki Pahovski. Kas uni jäi poolikuks? Kosuta une. Saad Tormeo uue kattemadratsiga Silver Plus. Maksa ainult pool, kuid maga täie raha eest. Uus kattemadrat vaid alates 50 eurost. Parim uni Tormeo ja Topshop kauplustes ning www.tormeo.ee. Kuku Raadios majandusuudised igal argipäeval kell veerand 1. Pärast kella 3 uudiseid ja kokku võtma. Autokaubad soodsalt ja kiiresti, alati. Vaff, Eesti-Läti korvpalliliiga alustab 27. septembril. Tule saali ja ela oma lemmikutele kaasa, sest korvpall on meie mäng.
eesotsa Hollandis Hilversumis Euroopa kaitsevalmiduse algatuse kaitseministrite kohtumisest, kus Prantsuse kaitseminister Florence Parly kinnitas hea kaitsekoostöö jätkumist ning Prantsuse üksuse naasmist NATO lahingugruppi Eestis aastal 2021. Luik ütles pärast kohtumist, et Prantsusmaa on meie jaoks üks olulisemaid liitlasi ja soov liituda taas NATO lahingugrupiga Tapal on märk sellest, et võime oma liitlastele kindlad olla. Valitsus plaanib tuleva aasta alguses otsustada maade korralise hindamise üle. Seda ei ole tehtud viimased 18 aastat. Korralise hindamise uuesti läbiviimine võib kohalikele oma valitsustele märgatavalt rohkem maamaksutulu tuua, vahendab ERR. Kokku on kutsutud ministeeriumide vaheline töögrupp, mis peaks jaanuariks valitsuse lauale tooma soovitused, mida täpselt teha. Eile enne lõunal Põhja-Pärnumaa hooldekodust kadunud 76-aastase Allani leidis politsei- ja piirivalveameti kopter ligi 2 kilometri kauguselt soost. Otsingusse kaasatud kopter leidis vana härra pärast lõunal sügavalt metsast väga raskesti ligi pääsetava ja soise kohaga alalt. Allan tõsteti Vintsi abil kopteri peale ja toimetati Tootsi kooli staadionile, kus ta viidi tagasi hooldekodusse. Pimedatööde filmifestival sai täna kätte vabatahtliku sõbra märgi, millega tunnustatakse organisatsioone, kes on silma paistnud vabatahtlike kaasamisega. Põlvi vabatahtlike koordinaatori Jaan Ulsti sõnul on see erakordne tunnustus, mille saamisesse on panustanud kõik aastate jooksul Põlvi juures vabatahtlikega tegelenud inimesed. Euroopa Liidu ja Suurbritannia läbirääkijad nõustusid jätkama kõnelusi Brexiti tukikseisust väljumiseks. Tehnilised kõnelused keskenduvad Ühendkuningriigi välja pakutud kontseptsioonide, põhimõtete ja ideede esimesele komplektile, teatas Euroopa Komisjon. Euroopa Liit nõuab, et London esitaks kirjalikud ettepanekud, kuidas tagada Brexiti järel piiri kontrollita kaubavahetus Iiri ja Põhja-Iiri piiril. Leedu kaalub võimalus saata oma sõdurid Hormuzi väinad panustada rahvusvahelisse missiooni Pärsia lahe laevaliikluse kaitseks. Riiklik kaitsenõukogu toetas nädala algul seda ettepanekut, ütles president Kitanas Nausseda. Kaitseministri sõnul mõtleb Leedu saata missioonile mitu ofitseri, kui parlamendilt mandaadi saab. Rohkem uudiseid postimees.ee. Kindel kütte ja soojus iga ilmaga. Ahjusepad. Ilmajaam.ee teatel jõuab keskööl lood Eestisse vihmasadu, mis laieneb hommikuks üle Eesti. Homme mandril enamasti pilvine ja sajab vihma. Saartel hommikupoolikul pilved hõrenevad ja sadu lakkab. Mandriläänes servas väheneb saju võimalus pärast lõunal ja Ida-Eestis õhtul. Tugevneb lääne ja loodetuul puhudes 5-11, rannikul puhanguti 15, õhtul kuni 18 meetrit sekundis. Temperatuur tõuseb 9-13, Lääne-Eestis kuni 16 kraadini. Hetkel on sooja nii Tartus, Pärnus kui ka Tallinnas 10 kraadi. Kindel kütte ja soojus iga ilmaga. Ahjusepad. Festivali täieliku kava ja kaardi kõigi installatsioonidega. Eeloleval pühapäeval tähistatakse Tallinnas autovaba päeva. Autovaba päev on keskkonna sõbraliku liikumise kuu ja Euroopa liikuvusnädala tippsündmus, mida Tallinnas tähistatakse pühapäeval kella 10-17 Balti jaama ümbritseval alal. Päeva eesmärgiks on kutsuda üles inimesi aktiivsemalt ja keskkonnasäästlikumalt liikuma, propageerides selleks keskkonnasõbralike liikumisviise nagu jalgrattasõitu, jalgsi liikumist ja ühissõidukite kasutamist. Kõigile Tallinna linna ühistransportsete liiklusvahendite propageerimiseks suletakse autoliiklus mõnel linna peamagistraalil või terves linnaosas ning näiteks Brüsselis suletakse 22. septembril autoliiklusele terve linn. Klandorfi
lisas, et Tallinnas valiti ürituse läbiviimiseks üks liikluse tuiksooni, Balti jaama piirkond, kus mootorsõidukitele liikumiseks on suletud pühapäeval kella 8-18 Nunne tänav Toompuiesteest kuni Suurkloostrini, Põhjapuieste Suurtüki tänavast kuni Kesk-Kalamajani ja Kopli tänav Vana Kalamajast kuni Kotsepuu tänavani. Päeva jooksul toimuvad erinevad ekskursioonid, mängud, arutelud, võistlused ja palju muud. Kell 12 antakse start populaarsele orienteerumisvõistlusele ühistranspordiga. Kella 15 saab Balti jaama endises uute paviljonis alguse suurejooneline rulavõistlus ja kella 10-17 tutvustatakse Balti jaama trammipeatuse juures populaarseid e-liikureid. Autovabal päeval toimuvad Eesti ja venekeelsed ekskursioonid Eesti Kunstiakadeemia uues hoones ja jalgsi matk ning jalgrattaret ümbruskaudsetel aladel. Lisaks Kunstiakadeemias toimuvatele ekskursioonidele on kella 11-15 võimalik õppehoone Põhjapuieste 7 ees tutvuda ülikooli toote disainiosakonnas valmistatud tõukerataste prototüüpide ja mudelitega. Kõigil huvilistel on võimalik tõukerataid ka proovida. Kella 12-15 toimub Nunne tänaval foorum Tuleviku Tallinn, kus lapsed ja noored räägivad kolmes paneelis sellest, milline võiks olla tuleviku linnaruum. Kolme paneeli kokkuvõtteid esitletakse autovaba päeva pealaval kell 14.30. Samuti tutvustatakse esituse käigus Vanakalamaja tänava pikendamise projekti. Autovaba päeva pealava asub tornide väljapult ja muu hulgas sisaldab mitmekesine lavaprogramm akrobaatika, jõu- ja korvpallisõud, MyFitnessi näidistreeningut ja soojendusvõimlemist, Tallinna huvikoolide õpilaste kontserti ja palju muud. Päeva lõpetab ansambli Curly Strings kontsert. Autovabal päeval sõidab Tallinna trammiliinidel eritramm T11. See on 1936. aasta trammi mudel, mille järelkärul esinevad noored kodumaised muusikud. Balti jaama peatusesse on oodata trammi kusagil kell 12.15. Kuna T1 eritramm ei sõida tavapärasel kiirusel ja ei peatu kõikides peatustes, on Balti jaama saabumise kellaaeg ligikaudne. Igasugust infot autovaba päeva kohta leiab Tallinna kodulehelt. Ja veel ka üks bussiteade, nimelt Lasnamäe bussiliinidel 29, 31, 49, 51, 54, 58, 60, 65 ja 68 esineb pühapäeval seoses teekatte märgistustöödega kuni 10-minutilisi seisakuid. Seepärast palub Tallinna Transportiamet varuda sihtkohta jõudmiseks aega. Ühtlasi vabandab Transportiamet ebameeldivuste pärast. Nii palju Tallinna uudiseid. Jätkame saadet ja järgnevalt räägime sellest, et tänasel rahvusvahelisel üliõpilaspordipäeval korraldasid meie kõrgkoolid mitmesuguseid tutvustavaid üritusi neljas eri linnas, et tõsta teadlikkust ja jagada kutseid. Akadeemilise spordiliidu arendusjuhi Marek Toruniniga käis ühte kaemas ja tudengispordi uuest hooajast rääkimas kolleeg Madis Ligi. Jälgime akadeemilise spordi.